O, ti'n iawn, Iwan, sori. Mi ydw i'n grych chi. Mae'r goffi di yn gryfach, dwi'n meddwl. Beth bynnag, oedd hi'n amser mynd yn ôl i mewn i'r stafell ddosbarth, lle oeddwn ni'n cyflwyno stori. Trysor y captain Enlli Gwenllian o Bwlleli, môr-leidr mwyaf Milaen, y cefnforoedd. War. War. Ie, os ydych chi eisiau dilyn y stori tra dyn ni'n gwylio'r gwersi, beth am i chi fynd i'n gwefan ni s4c.co.uk/hub a lawr lwytho download y sgript, ynde? Gewch chi hwyl hefo ni. A rwan ydych chi'n mynd i weld Nia a Finne yn actio yn wych. O, helo! Shwmai! Croeso i'r llongwr llawen. Dych chi wedi bod yn bell? Dych chi wedi dod yn bell? O lle dych chi wedi dod? O Gaernarfon! Wel, dych chi wedi dod yn bell iawn heddiw. Dewch yn agosach at y tân. Dewch yn agosach at y tân. Be dych chi eisiau yfed? Dych chi eisiau cwrw? Dych chi eisiau whisky? Na, dych chi eisiau rym. Rym yw'r unig ddiod ar gyfer noson ofnadwy fel heno. Cerddodd yr hen fwrwr i mewn. Cerddodd o! Cerddodd e. Cerddodd e. Gog a hwntw. Gog neu hwntw. Cerddodd e! Lan at y bar. Archebu! Poteled o rym, please. Dyma chi. Dyma chi. Rym i chi, sir. Diolch yn fawr iawn. Eisteddodd yr hen fwrwr i lawr. Ac wedyn, dyma fe'n dechrau ar ei stori. Caredig Caradog, dwi. Morwr. Ar y môr. Mewn llong, mewn llong. Dwi'n gweithio ar y môr mewn llong. A 10 mlynedd yn ôl, ro'n i ar fwrdd y cwch, y tywysog, madog. Cwch neis iawn. Roedd y cwch yn mynd ar fordaeth bell i China. Ond un noson, roedd y gwynt yn udo. Aw! Roedd y tonnau ar y môr yn enfawr ac roedd y cwch yn codi a gostwng a chodi a gostwng yn y storm. Yn sydyn, crac! Torodd y mast. O na! Mae hi ar ben arno ni. O na! Dyn ni gyd yn mynd i foddi. Ond yn sydyn. Capten! Edrychwch! Ynys! A mynydd siap penglog. Brysiwch! Neidiwch i mewn i'r badau achub. Felly, neidio ni o'r tywysog madog i mewn i'r badau achub a'r hwyfo. 1, 2, 1, 2, go girls! Rhwyfo a'r hwyfo yn gloiach ac roedd y tonnau yn enfawr a'r gwynt yn udo. Aw!
Roedd hi'n noson stormus ac roedd y bad achub yn mynd i fyny ac i lawr y tonnau, ond yn sydyn ges i fy mwrw dros yr ochr ac i mewn i'r môr. Llynces i a llithres i o dan y dŵr. O dan y dŵr. Dwi'n flasho. He's been wanting to do that for ages. Ble ydw i? Wel, o'n i ddim yn meddwl bydde ti'n byw. Do'n i ddim yn siŵr bydde ti'n byw neu beidio. Lle wyt ti? Mi wyt ti ar yr ynys siap llaw. Pwy wyt ti? Billy ydw i. Billy? Billy? Billy pwy? Billy Doker. Achos dwi'n dda iawn pan o'n i, wel, o'n i'n dda iawn pan o'n i'n blentyn, deifio oddi ar glogwyni, felly pawb yn ardal Aberteifi yn ngalw i'n Billy Doker. Lle mae dy griw di wedi mynd? Mae dy griw di wedi mynd gyda'r current i lawr i un o ynysoedd y de, neu maen nhw'n cysgu yn locker Dafydd Jones. Beth bynnag! Gyda'r gwymon? Gyda'r gwymon. O, na. Neu di byth gweld dy griw di eto. Mae nhw wedi mynd. O, na. Benai. Dwi, Billy Doker, wedi bod yma ar yr ynys siap llaw. Ys deng mlynedd. Ac wyt ti'n gweld y clogwyn yma tu ôl i ti? Bob dydd, dwi wedi rhoi marcyn i ddangos bod diwrnod arall wedi mynd heibio ar yr ynys felltigedig hon. Deng mlynedd yn ôl i neithiwr, roeddwn i ar fwrdd y morgi coch. Y morgi coch. Llong môr ladrog. Llong y capten Enlli Gwenllian. Chop, Captain. Just shut up. Felly, capten Enlli Gwenllian o Bwllheli. Y capten Enlli Gwenllian o Bwllheli ydy môr leidr mwyaf milain y cefnforoedd. Dwi eisiau twll enfawr yn y tywod. Dyma raw i ti. Pala! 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 Yn gloiach! Yn gloiach! Yn gloiach! Pala! Gwna dwll enfawr! Eto! Pala! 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 Mae'n dwi'n... Iawn. Nawr, dwi am i ti gladdu y trysor yn y twll. Trysor, y capten Enlli Gwenllian o Bwllheli yn y twll. Trysor. Fy nhrysor i ydy hwn. Drychwch tiaras, aur, perlau, holl ysbail y wlad. Cladda fo yn y twll. Pala! Pala! Yn gloiach! Pala! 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 Na, paid o stopio! Pala! Dwi'n gorffa? Na! Dim mwy! Dros o, reit! Rwan, sathro fo i lawr. A neud o'n llif neis. O, neis iawn. Rwy fo! Yn gloiach! Yn gloiach! Brysio! Brysio! Mae'r storm yn dod! Mae cymylau mawr dion! Rhwyfa! Rhwyfa! Yn gloiach! Rhwyfa am dy fywyd! Mae hi'n stormus iawn! Mae'r gwynt yn
wedyn, mae ton anferth yn dod ac yn golchi fi allan o'r cwch. Dwi'n trio nofio, ond mae'r current yn rhy gryf a dwi'n llithro o dan y dŵr. Nes i ddeffro. Ar y traeth, ar yr ynys. Nes i ddeffro ar y traeth, ar y ynys. Gyda'r haul yn yngwynebu. A dwi wedi bod yma ar yr ynys. Ers 10 mlynedd nes i ti gyrraedd. Noswaith dda, madam. Noswaith dda. Be ydych chi eisiau i yfed? Dracht bach o ram, os gwelwch yn dda. Dyma chi. Diolch yn fawr. Wel, oedd hi noson oer, felly es i roi coed ar y tân. Ac wrth i fi fynd i roi coed ar y tân, digwyddus i weld bod hi'n dal map. A ges i sioc, achos ar y map roedd llun o ynys siap llaw a mynydd siap penglog. Sylwodd y fenyw mod i wedi gweld y map. A dyma hi yn drachdio i rym nôl ar ei ben, codi lan, ac allan o'r drws i mewn i'r gwynt. A'r glaw, a'r tywyllwch tu allan. Diwedd. Ie, wel, os ydych chi eisiau gweld mwy o'r perfformiad diddorol yna, allwch chi fynd i'n gwefan ni s4c.co.uk/hwb. A gallwch chi hefyd lawrlwytho'r sgript fel bod chi'n gallu gwylio a dilyn yr un pryd. Iawn te, welwn ni chi ar ôl y toriad.